Аслӑ ӑрурисем те ҫамрӑксенчен кая юласшӑн мар. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та вӗсем ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ, Интернетра хӑйсене шыври пулӑ евӗрех туяҫҫӗ. Ҫакна вӗсем компьютерӑн темиҫе енлӗ ӑмӑртӑвӗнче те ҫирӗплетрӗҫ. ХХІ ӗмӗрти асаннесемпе асаттесем ҫамрӑксен ҫулӗпех пыраҫҫӗ. Ара, ачасемпе мӑнуксен чӗлхине ӑнланмалла вӗт шӳтлеҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ пулӑшупа, хыпарпа вӗсем шӑпах компьютерпа тата телефонпа усӑ курса паллашаҫҫӗ. Чемпионатра аслӑ ӑру ҫыннисен Интернетпа туслӑ пулнине тата унпа ҫивӗч ыйтусене татса пама пӗлнине кӑтартмалла. Калӑпӑр, социаллӑ тетелте Пенси фончӗн сайтне шыраса тупса ыйту хӑвармалла. Хӑшӗ-пӗришӗн хӑнӑхтарусем ҫӑмӑл. Теприсемшӗн вара пуҫ ватса шутламалӑх та пур. Ӗҫленӗ чухне усӑ куркаланӑ, халь ӗнтӗ пенсине кайнӑ та пит йӑпӑр-япӑрах мӗн тумастпӑр, сталкиваться тумастпӑр. Ҫакӑнта килсе пӗртек ҫӗнетес пӗлӳсене терӗмӗр. Пурнӑҫра кирлӗ пуль вӑл. Вырӑсла калаҫ вӗт, век живи, век учи теҫ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ пурӑннӑ чухне пурнӑҫран юлмалла мар. Ӑмӑртура ҫӗнтерес тесен смартфонпа, шырав системипе туслӑ пулнине те, финанс пӗлӗвне те кӑтартмалла. Урӑхла каласан, хальхи йышши технологисене алӑри 5 пӳрнене пӗлнӗ пек ӑнланмалла. Эпир нумай мероприяти Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗпе пӗрле ирттеретпӗр. Тӗслӗхрен, кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче институтра Шупашкар хулин Мускав районӗнчи сӗтел теннисӗпе пенсионерсен спартакиади иртрӗ. Паянхи мероприяти пирӗншӗн, паллах, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен компьютер хутлӑхне пенсионерсене вӗрентесси кӑна мар, ӑна вӗҫленӗ хыҫҫӑн кӑтартусене курасси пирӗншӗн питӗ паха. Аслӑ ӑру ҫыннисем валли йӗркелекен компьютер ӑмӑртӑвӗсем Раҫҫейре 13-мӗш хут иртеҫҫӗ. Регион шайӗнче ҫӗнтерекенсем кӑҫал та Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме тивӗҫ пулӗҫ. «Республика» кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.